115 гектар ҫинче шӑвармалли хатӗр вырнаҫтарса пӗтернӗ. Улмуҫҫи садне ҫӗнетеҫҫӗ, ҫӗр ҫырли лартаҫҫӗ. Сивӗсем пуҫланиччен нумай ӗҫ туса ӗлкӗрмелле. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Батыревский улма-ҫырла питомникӗнче паян та хӗрӳ вӑхӑт. Ирхине 8 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ку уйра ҫын ӗҫлет. Кашни кун вунӑ-вуникӗ ҫын калча хыҫҫӑн калча шӑтӑка чикет. Эпир Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнчен кунта ӗҫлеме ҫӳретпӗр. Пурте эпир пенсионер бригади. Чӗнеҫ те килетпӗр ӗҫлеме. Пулӑшасшӑн пӑртак ҫамрӑксене ертсе пыма ҫумлама ҫумласа тӑратпӑр ӗнтӗ. Кӑранташ лартаҫҫӗ чӑн малтан хурлӑхан мӗн тӗмӗсем валли ҫантан тытӑнатпӑр та ӗнтӗ ҫӑвӗпе ҫумлатпӑр кунта мӗн хуша ҫавна ӗҫлесе тӑма тӑрӑшатпӑр. Кунта пирӗн 5 гектар, халь эпир кунта 3 гектар мӗн, виҫҫӗмӗш кун ӗҫлетпӗр ӗнтӗ, тата нумаях мар, ҫурри ларнса лартӑнчӗ ӗнтӗ. Сивӗ кунсем ҫитиччен ҫырлан тымар ярса ӗлкӗрмелле. Ҫӗре пулӑхлатнӑ, шӑварсах тӑраҫҫӗ. Пурте шӑтсан ку лаптӑкра 220 пин ҫӗр ҫырли вӑй илмелле. Ку ҫырлан пӗр лаптӑкӗ ҫеҫ. Тата виҫӗ вырӑнта пӗлтӗр кӗркунне, кӑҫал ҫуркунне лартнӑ ҫырласем вӑй илеҫҫӗ. Предприятинче 15 гектар ҫӗр ҫырли туса ӳстеретпӗр. Пленка айӗнче пӗтӗм системисене Хунӑ ӗнтӗ шыв енӗпе те шӑварсах тӑратпӑр. Тата 4 гектарӗ открытый грунтра туса ӳстеретпӗр. Эпир Азия сорта суйласа илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен хӗлле чӑтӑмлӑрах пирӗн условисенче хӗл каҫать. Чие, хӑвӑш, черешня, хӑмла ҫырли, панулми тата ытти те. Нумай улма-ҫырлапа ӗҫлет хуҫалӑх. Хунавне те сутать, ҫырлине те туянма пулать. Хурлӑхан ҫеҫ 80 гектар ҫинче ӳсет. Кӑҫалхи ҫул нумай ҫул усӑ курнӑ пан улми садне вӗсем кӑкласа ҫитес вӑхӑтра ҫак садсене веҫ полностью ҫӗнӗрен ҫӗнетесшӗн. Халӗ тӑраппӑр хирте хурлӑхан хирӗ, ҫакна 4 гектар пур пӗрле. Ку пирӗн малалла саженцӑсем паракан хир пулать. Паянхи кун ял хуҫалӑх министерстви урлӑ вӗсем 80 проценчӗ тӑкакӗ таран кала тавӑрма пултараҫҫӗ. Улма-ҫырла питомникне малалла та аталантарма палӑртаҫҫӗ Патӑрьелсем. Ҫывӑх ҫулсенче вырӑнтах тирпейлемелли цех уҫасшӑн. Улма-ҫырла сӗткенне юхтарма пуҫласшӑн тата ытти те. Ку енӗпе ӗҫлеме пуҫласан та патшалӑх енчен пулӑшу килет. Алина Сусметова, Николай Скворцов, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.